Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kucing lokal gemes. Semoga Anda semua selalu berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimudahkan segala permasalahannya. Baiklah teman-teman, saya akan menunjukkan kepada teman-teman semuanya yang mana video tersebut adalah ketika anak-anak kucing yang kita pelihara sedang istirahat ataupun sedang tidur, yang mana ketika mereka sudah merasa capek dan